Алло. Алло. Зөлфия, мин сылтыратамын. Тәбиғатка сығылғанмы, йөрөгәнме? Хәҙер. Кейенәм дә тиҙ генә сығам. Фәүзия Вәлишина ғүмере буйы ҡалабыҙҙың 17-нсе мәктәбендә китапханасы булып эшләй. Һигеҙ йыл инде хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан, яратҡан эшен быйыл ғына ташларға мәжбүр булған. Йәш саҡтан спортты үҙ иткән, ҡыш буйы саңғыла йөрөгән, йәй көнө йүгереү менән шөғөлләнгән. Хәҙер инде 10 йылдан артыҡ скандинав таяҡтары менән йөрөй. Мин дә иптәшем менән көн һайын йөрөйбеҙ. Өйҙә генә ултырырға түгел бит инде. Тем более беҙ оло йәштәге кешеләр өйҙә ултырырға ҡушһалар да, үҙебеҙҙең баҡсала эшләйбеҙ. Баҡсанан һуң әҙерәк ял итеп алабыҙ да, урманға сығып китәбеҙ. Мин үҙем былтыр ноябрҙә ауырыһам да, еңел үткәрҙем, Аллаға шөкөр. Хәҙер иптәшем менән шулай көн һайын йөрөйбеҙ. Урман Нефтсе ҡасабаһының эргәһендә генә имән, уҫаҡ, ҡарағай ағастары үҫкән ҡатнаш урмандың саф һауаһы барлыҡ ауырыуҙарҙан дауа. Шуға күрә һауа торошоноң ниндәй генә булыуына ҡарамаҫтан, көн һайын олоһо ла, йәше лә барлығы 100-дән артыҡ кеше ошо серле таяҡтарға таянып, иртәле-кисле 5-10 саҡрым юл үтә. Бында беҙ үҙебеҙҙең һаулыҡты нығытабыҙ, ҡан йөрөшө һәйбәтләнә, быуындар нығая. Иртән сығып киткәндә быуындар ауыртып сығып китәһең, ҡайтып кергәндә уже үҙеңде еңел тояһың инде. Йүгереп дегәндә ҡайтып керәһең. Был беҙ урманда һоҡланып йөрөйбөҙ инде. Тәбиғәттең матурлығына ләззәт алып. Һәр изге башланғыстың инициаторы була. Үҙ һаулығын ҡайғыртҡан Тирмән йылғалылар Зөлфиә Ғүмәроваға рәхмәтле. 2014 йылда улдаштарына скандинав таяҡтары алып бирергә ярҙам итеүселә, халыҡты спортҡа йәлеп итеүселә ул. Шуға ла тап ошо спорт төрөнөң һуңғы йылдарҙа Тирмән йылға халҡы араһында популярлашыуы бер кемгә лә сер түгел. Бигерәк тә менә бөгөнгө көндә коронавирус менән ауырған ваҡытта кешеләргә бигерәк тә мөһим. Сөнки өйдә бикләнеп утырған ваҡытта бер-береңә керә алмайһың, күршеңә керә алмайһың, хәбәреңде һөйләй алмайһың дигәндәй, урманға сығаһың да рәхәтләнеп китәһең. Мин коронавирус менән октябрь айында ауырыным. Тәүҙә был тиклем 5-6 километр ерҙе үтә алмай торғайным. Тәүҙә 100 метр, 200 метр, 300 метр һәм менә шулай торып инде араны тутырҙым инде. Яйлап хәл керә. Әлбиттә, гимнастикаһында эшләргә кәрәк һәм йөрөргә кәрәк. Сәләмәт тәндә сәләмәт рух ти, халыҡ мәҡәле. Бының шулай икәнлеген Тирмән йылға ауылы халҡы яҡшы аңлай. Улар көн һайын бына шундай көҙгө урманға сығып, саф һауа һулай, спорт менән шөғөлләнә. Пандемия шарттарында паникаға бирелеп ятмай. Хәнә Мaqсутова, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре.